Näituse sisu siis valmis 2 kuu jooksul, kui ma olin siin residentuuris kunstimajas. Ja siis põhimõtteliselt minu tegevus seisnes Tartuga kuidagi sinadele saamises või Tartu kohta midagi teada saamises, mida ma varem ei teadnud. Ja kuidagi moodi juhtus niimoodi, et ma joonistasin siis niisuguseid kummalisi kohti Tartu peal, mida mõned kohad on sellised tüüpilised, käidavad ja kõik teavad ja nagu sellised isegi nagu maamärgid. Aga suurem osa kohti ma püüdsin leida niisuguseid nii-öelda nullkohti või mis nagu ei olegi kohad. Aga minu jaoks kuidagi kõnetavad, et ikka mingi kummaline melanhoolia ja mingisugune äng ja selline kuidagi midagi niisugust, mis minu jaoks kuidagi alati Tartuga on kokku käinud. Ma ei oska isegi öelda täpselt miks, aga nii on olnud. Ja siis ma otsisin kuidagi katet sellele tundele nendes kohtades. Et tööd nagu otseselt ei olegi niisugused nüüd nagu, et näituse tööd või et nagu see lõplikud tööd. Nad on tõesti niisugused nagu tööprotsessi nagu sketsid, et ma püüdsin mitte ülearu mõelda selle peale, et ma nüüd näitan mingisuguseid neist või mitte, et ma lihtsalt tegin ja püüdsin mitte nagu liiga palju kontrollida seda protsessi. Tegin iga päev või iga õhtu või niimoodi teise poole päeva, sest tavast ma töötasin ja püüdsin nagu mitte üle kontrollida ja mitte parandada ja mitte nagu kuidagi jätta kuidagi paremat muljet sellest kõigest, kui ta on. Et mõned tööd on väga sellised nagu kuidagi spontaansed ja impulsiivsed ja mõned on rohkem kontrollitud ja ma tegin selle ekspositsiooni nii, et ma panin kõik üles. Ja teine osa sellest projektist on siis tekstid. Kuna algselt oli tööplaanis kokku lepitud, et minu siin olemise jooksul produtseeritud materjalidest tuleb ka raamat, siis mis raamat see ikkagi on ilma tekstita, et ma ikkagi olen tavaliselt armastanud mingisuguseid kummalisi isiklikke lugusid kirjutada ja ma kasutasin ka siin seda ära, et ma kaevusin sügavale oma teadvusse ja õngitsesin sealt välja selliseid kõige võib-olla personaalsemaid, intiimsemaid lugusid või momente Tartu kohta või enda ja Tartu kokkupuutest. Alates siis varajasest eluperioodist kuni sisuliselt tänase päevani välja. Millegi pärast tuli täpselt 15 tükki. Ma üritsin juurde teha, aga ei tulnud enam. Nii et ilmselt ei õnnestus kõik välja saada enda seest, mis mul lugu oli Tartu kohta öelda. 15 lugu. Ja need on samamoodi. Põhimõtteliselt kõik on ilustamata ja ma ei ole mitte midagi välja mõelnud, mitte midagi liialdanud. Kuidagi omamoodi selline kuiv kroonika lihtsalt. Aga ma püüsin muidugi seda kirjutada niimoodi, et see ei oleks minu enda jaoks ainult mingisugune päevik, vaid et seal võib-olla avaneks mingisuguseid kihte siiski lugejale ka, et lõppkokkuvõttes ma tahan ikkagi, et teised inimesed kuidagi suudaksid suhestuda minu materjaliga ja seetõttu ta ei ole ainult niisugune minu isiklik Tartu, vaid et ma püüdsin nagu ühtede ja teiste lugudega puudutada mingisuguseid üldinimlike momente ka.